pitch number 9, pass off Henley and Gas Olwg. Right field, pitch number 10, Ystolfera and Stalishin. Kai Inavig, pitch 11, home for the Pier and Erbyn home for the Dau. Kai Deirdre, pitch 12, 5 Dogs Glen and Erbyn Llangynwy. So those are the girls' competition. On pitch 9, Fawr Melin against Gas Olwg. On pitch 10, Ystolfera against Garishin. On pitch 11, Haverfordwest 1 against Haverfordwest 2. And on pitch 12, 5 Dogs Glen against Llangynwy. Ag eto, mae pêl nôl yn fan hyn. Ysgwyd dim llaen a cael y pêl nôl. Dyn ni'n hela i gael y pêl nôl, Glantam. Por favor, chwarae! Por favor! They would have called a conversion after. Nesa! Job nesa! Yr un kick-off, yr un chase! Un kick fin! Arioli, hela'r bil nôl! Gwasgian! Here! Top boy in it! Ffordd! Dilo! Garimen! Take it, Lemon. Wneith Ysgol Maes y Gwendraeth a Ystolfera mynd I cael 3 ysgolch yma. Maes y Gwendraeth a Ystolfera to pitch 3, please. Oes modd draw I Llangynwy draw I cau 12 Ystolfera. Tîm merched Llangynwy draw I cau 12. Llangynwy field team, please make way over to pitch 12. Derbyn kick-off! Hey! Let's go! Derbyn! Come on! Set your plan! Squeeze! Cadw'r bel! Come on! Team contact! Cadw'r bel! Pwysig off y bel! Mae White Garrett! Brian now. Go,
gael maes y gwendraid a ystolfera i cael 3 os gwelwch yn dda. Pitch number 3, maes y gwendraid a ystolfera i cael 3. Check, out! Right, boys, cadw pêl o fan hyn! Sgorio Dylan yr amser! Cadw pêl! Ochr yma! Right, set lan! Ar ysgwyddows! Cadw pêl yn fyw! O'r ffordd! Tynnu mas, Will! Ymlaen! Cer ymlaen, Harry! Harry, ti fewn! Harry, ti! Tom, let's go on. Jo! Check in ar amser! Finish your batter! All right,
Gemau nesau am 20 munud wedi pedwar. The next game's at 20 past 4. Cysgled bowlen y bechgyn in the boys bowl competition. Setio lan! Hei, job nesa! Setiwch lan! Cai naw, pitch number 9, Ysgol Ysbrata yn erbyn Gorllewin Mynwy. Cai 10, pitch 10, Ysgol Uwchradd Caerdydd yn erbyn Bro Myrddin. So Cardiff High against Bro Myrddin. Cai 11, pitch 11, Bryn Teg yn erbyn Llangynwy. Cai 12, pitch 12, Gwent East Coed yn erbyn Persilis. So Cysgled bowlen y bechgyn the boys bowl competition. Cai naw, Ysbrata yn erbyn Gorllewin Mynwy. Pitch number 9, Ysbrata against Gorllewin Mynwy. Cai 10, pitch 10, Cardiff High yn erbyn Bro Myrddin. Cai 11, pitch 11, Bryn Teg against Llangynwy. Cai 12, pitch 12, Gwent East Coed yn erbyn Persilis. Cysgled chwarteri cwpan y merched. So the girls quarter games. Ar Cai 1, on pitch number 1, fydd gyda ni Maes y Gwendraeth yn erbyn Bro Teifi. Ar Cai 2, pitch number 2, fydd gyda ni Plas Mawr Coch yn erbyn Gogledd Berwyn. Ar Cai 4, pitch number 4, fydd gyda ni Glan Taf yn erbyn Llandeilo Ferwas. Mi fydd Bryn Celynnog a Cwmru ni hefyd yn chwarae yn Cysgled chwarteri y cwpan. Cai i'w gadarnhau mewn a couple of minutes. The pitch will be confirmed in a couple of minutes after there's a move due to an injury on pitch number 3. Da ni am gadarnhau y Cai mewn munud gan bod ni angen symud o oherwydd anaf ar Cai. Which one? Which one, yeah? Henry? Antonio! Henry! Henry! Mine, boy! Fed to mine! Felly, Bryn Celynnog a Cwmru ni merched, mi fyddech chi'n chwarae ar Cai 3 am 20 munud wedi 4. Mae gêm bechgyn, boys game, Maes y Gwendraeth yn erbyn Ysgolfera wedi symud I Cai 6. So boys Ysgolfera against
Mais sequências as move to pitch 6. If you can make your way over to pitch 6, please. Right, Daniel. Daniel. Harry. Who's on expert? Darling Land! Good boy. And now, Katupel. Katu Aslan! Fred, Katu Aslan! Hill! Good boy! Sit. Yeah, hey, stay back, Tony.